פיין. So, לאמיר יעצט אדורכגיין די מלכיות זכרונות שופרות. So, מ'האט געזען וואס מ'וויל דא זאגן מיט די ברכות, מיט די פסוקים, און מיט די שופר פון יעדע איינס. So יעצט לאמיר נעמען א פסוק, מ'זאגט דאך 10 פסוקים, 10 פסוקים ביי יעדער איינער. אונזער פסוקים זענען פחות או יותר set up. אמאל פלעגט מען קענען freestyle ן, היינט איז עס שוין נישט. אונז האמיר תקיעות דבי רב, האמיר אונז אין אונזער מחזור, meaning נישט נאר אונז. ס'איז דא גראדע, סתם מ'דארף זאגן, איך ווייס נישט איך האב עס געזאגט ביי די ערשטע שיעור, איך געדענק נישט. פון יוסי בן יוסי, וואס דאס איז זייער זייער א, בכלל, מ'דארף אמאל רעדן וועגן פיוטים, סתם אזוי, די history פון די פיוטים, איז א fascinating subject, ווייל ס'איז דא פיוטים וואס זענען נתחבר געווארן, so ס'איז נישט דא עכט פון recently, צו recent איז נישט דא, ס'איז דא פון סליחות, און סליחות איז יא דא, אבער אבער אין ראש השנה איז עס אלץ גאנץ גאר אלטע פיוטים. אה, איז ביומען האט געזאגט אז ונתנה תוקף איז די most recent פיוט. נישט נאר דו ביסט נישט גערעכט, זיי קענען אפילו זיין ממש פון די פריסטע פיוטים וואס איז דא. יעצט, פארוואס האט בנימין געזאגט אז ונתנה תוקף איז נישט קיין מורד? ווייל אין די מחזור שטייט, אין אור זרוע שטייט א גאנצע מעשה פון רבי אמנון ממגנצא. איז דא multiple problems מיט דער רבי אמנון ממגנצא, primarily אז אונז ווייסן מיר נישט ווער דער מענטש בכלל איז, נישט דא קיין record פון אזא מענטש רבי אמנון ממגנצא, אמנון איז נישט די type פון נאמען וואס מען טרעפט אין מגנצא, אזוי ווי ס'איז נישט די type פון נאמען וואס מען האט אין לעיקוואוד. יעצט, ס'איז דא פלעצער ווי ס'איז דא מענטשן מיט די נאמען אמנון, אין יענע צייט, נאר נישט מגנצא. מגנצא איז אין אשכנז, אונז ווייסן מיר נישט פון פיוטים וואס מ'האט געשריבן אזוי פרי. אונז ווייסן מיר ווער ס'האט געשריבן פיוטים אין אשכנז, יא, ס'איז נישט, אונז ווייסן מיר ווער זיי זענען, קען מען זייער careers, פחות או יותר. יעצט, דאס איז נישט די issue. בדרך כלל, סתם, די זאכן איז usually ווען מען dissect אזא א פיוט און די מיני זאכן, usually זענען זיי שפעטער, איך רעד א פיוט וואס האט נישט קיין identity, יא נארמאל ווייל דא א פיוט ווייסטו ווער ס'האט עס געשריבן, אונז האמיר רוב פיוטים ווייסן אונז ווער ס'האט זיי געשריבן, א פיוט וואס מ'ווייסט נישט ווער ס'האט געשריבן איז usually ווערן די די אין די אין academia די study פון די זאך usually זאגט אונז אז ס'איז שפעטער ווי מ'מיינט. ונתנה תוקף איז א אינטערעסאנטע case ווי ס'איז פארקערט. ונתנה תוקף איז האט מען יא אור זרוע וויפיל פריער קען עס זיין? 100 יאר פריער? 200 יאר פריער די מעשה מיט רבי אמנון מגנצא. אבער מ'האט געטראפן אין די גניזה אין קאירא די פיוט ונתנה תוקף צוזאמען מיט פיוטים פון ינאי. איז די ינאי רעדט מען פון א פייטן whatever, כ'ווייס נישט, פון די תקופת חזל כמעט. יא, מ'רעדט פון way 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 back. און definitely, איך מיין, די כתב יד אין די גניזה אליין איז עלטער פון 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 whatever דער רבי אמנון, פאר אידן האבן געוואוינט אין מגנצא מסתם. so, so די פיוט ונתנה תוקף איז זייער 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 א אלטע פיוט. קען זיין אדער תקופת חזל אדער ממש אנהייב תקופת הגאונים. so ס'איז זייער א אלטע פיוט. to the point אז ס'קען זיין אפילו, okay, איך וויל נישט עפענען די can worms וואס הייסט רבי לעזער הקליר, אבער ס'קען זיין אפילו רבי לעזער קאלער האט אפילו געקענט שוין די פיוט. ס'איז דא ראיות אז ער האט געקענט די פיוט און ער האט געארבעט פון אויף די פיוט. so דאס איז נאך א שמועס. ונתנה תוקף? אה, פיין, איך רעד נישט פון שפעטערדיגע מנהגים, איך רעד פון early דאס, ס'איז, ניין, וואס אינטערעסאנט איז אז ס'איז דא, די פיוט פון ונתנה תוקף איז א סילוק, סילוק מיינט, ס'איז די פיוט וואס מ'זאגט leading up to קדושה, meaning די פיוט ענדיגט זיך קדוש קדוש קדוש, דאס אז אונז הייבן היינט אן כתר איז אביסל א mistake, אבער איך גיי נישט אנהייבן. יא, איך געדענק, אבער עס איז אלץ בעצם א mistake. meaning, וכן דאס אלע דארף אריינגיין גלייך אין קדוש. מען דארף נישט זאגן, okay, אבער דאס איז נישט, גייען מיר נישט אהין גיין יעצט. אבער די, די, ס'איז א סילוק. איז פאר ראש השנה איז דא אנדערע סילוק, וואס די קאלער האט געשריבן, און מען וואלט געדארפט זאגן יענע סילוק בעצם. אדער די so אבער למעשה ונתנה תוקף האט replaced נישט נישט נאר אויף ראש השנה אפילו אויף יום כיפור איז בעצם ונתנה תוקף געשריבן געווארן אלס א פיוט פאר ראש השנה די מי יחיה ומי ימות איז לכאורה קלאר אויף ראש השנה אבער פיין whatever anyway פשוט ווייל ס'איז א עכטע powerful פיוט און ס' convey ט מורא'דיגע די עולם connect מורא'דיג שטארק מיט דעם. okay, אונז האמיר געזאגט א bunch פון mumbo jumbo יעצט. anyway, סתם אזוי, האב איך געזאגט, ס'איז כדאי צו לערנען פיוטים און פארשטיין וואס מ'זאגט. און אונז האמיר גערעדט לעצטע יאר. בכלל, אז מען הייבט אן לערנען די פיוטים זעט מען אז די מחזורים האבן פארדרייט אסאך פיוטים, און יא, די prime example דערפון איז וכל מאמינים, ממש דארט פילט מען עס ווי מען האט פשוט abused א פיוט, ממש עס איז א הימל, עס טוט וויי, עס קראצט די אויער, איינמאל מען קוקט אריין וכל מאמינים ווען מען ליינט עס ווי א מענטש, און מען זעט ווי אזוי די פיוט איז געבויט, אז די פיוט הייבט זיך אן מיט א statement, און און יא די חזן זאגט א statement און די עולם ענטפערט אים, יא הממליך מלכים ולו המלוכה, און די עולם ענטפערט וכל מאמינים, אונז אלע יעדער איינער וכל מאמינים שהוא מלך עולם. right? און נאכדעם די חזן זאגט נוהג בחסדו בכל דור. בקיצור, יא, וועגן די פיוט, זאגן אינעווענדיג. און כ'האב דא א גרויסע, גיב מיך נישט אזא קליינע. כ'האב א גרויסע דא, גיב מיך א second. יא, דא האסטו עס. יא, so אונז זאגן מיר יעצט, וכל מאמינים שהוא גואל חזק, הדן יחידי לבאי עולם. יא, originally זאגט מען אזוי. די חזן זאגט, הגואל ממוות ופודה משחת, וכל מאמינים שהוא גואל חזק. יא, די גימל'ס, די צוויי גימל'ס גייען צוזאמען. די וכל מאמינים ענטפערט צוריק אויף די statement, הדן יחידי לבאי עולם, וכל מאמינים שהוא דיין אמת. זייער גוט. דאס וואס אונז טוהן מיר היינט, יא, הזוכר למזכיריו טוב זכרונות, וכל מאמינים שהוא זוכר הברית. החוטר חיים לכל חי, וכל מאמינים שהוא חי וקיים. אזא beautiful פיוט. דאס איז שיין, פארוואס האט עס קיינער נישט געזאגט? פיין, ווייל די חזנים האבן געדארפט, so מען זאל עס צוריק דרייען, איך האב נישט קיין פראבלעם אז ביי אונז זאל מען טאקע צוריק דרייען, אבער איך וויל נישט מאכן noise יעצט, יעדער, לאז, so איך זוך נישט צו מאכן trouble. יעצט, יא, נאך א דוגמא פון דעם איז, אתה הוא אלוקינו בשמים ובארץ גיבור ונערץ. ווי איז דאס? איז דא נאך א beautiful דוגמא פאר דעם. דאס וואלט מען דארף קענען אויסווענדיג פון שלש סעודות. אבער אתה הוא אלוקינו בשמים ובארץ. okay. גיבור ונערץ. דוגמא וואו. היסח ויהי. יא. היסח ויהי. וציוה ונבראי. זייער גוט. זכרו לנצח. חי וקיים, אדער חי עולמים, יא, whatever עס איז. נו, ווי גייט ווייטער? טוב ומיטיב. okay, דא רבותי, ס'איז בזיונות. כ'מיין, טוטס מיר א טובה, מענטשן, מענטשן האלטן מיט. דא מ'זאגט נישט דא שלש סעודות, ווען ס'איז שחרית. איין מינוט. אה, יא. so האסטו אזוי. האסט איז אזוי. אדון ירושלים בארץ. גיבור ונער זאגן מיר, היסח ויביא ציון עברי, זכרו לנצח חי עולמים, טהור עיניים יושב סייסע, okay. כתרו ישועה, לבושי צדקה. יא, מ'רעדט פון די כתר. יא, לבושי צדקה. מטהו קנאה, נאפד נקמה. מורא'דיג. פעולתו אמת, צדיק וישר. מיט דעם אז קרוב לקרוב באמת, איז ער נאך אלץ רמה מתנשא. זאל מען זיין, וואס וויל מען פון אזא שיינע פיוט? גארנישט, די איבער איז גיבור ונער האט, ס'איז א עוולה צו די פיוט, סתם. איז דא קיין אזוי, יעצט איז דא פיוטים למשל וואס זענען פארלוירן געווארן. מלך עליון למשל, וואס דער אבל מלך עליון, איז דער גאנצע פיוט, היינט האבן מיר אונז די גאנצע פיוט, איז יעדע שטיקל איז דא אזוי, ס'איז דא א מלך עליון און מלך אביון, די גאנצע אלף בית, יעדע piece האט א האט א אייגענע מלך עליון און אייגענע מלך מלך אביון, ס'איז כדאי, איך מיין עס איז דא געוויסע מחזורים וואס האבן עס צוריקגעלייגט, ס'איז כדאי צו פשוט צו connect ן מיט וואס ער זאגט, ווייל יעדע איינס correspond די זאך וואס ער זאגט פריער. okay, דאס איז בנוגע פיוטים, ס'איז כדאי צו לערנען פיוטים, especially פיוטים וואס מ'זאגט צוזאמען, ס'איז באמת כדאי צו וויסן און פארשטיין וואס מ'זאגט. פיין, דאס איז בנוגע די פיוטים. כ'וואלט זאגן א געוויסע נקודה אויף די סימנים, אז די סימ, פאר מ'רעדט פון, מ'גייט באלד גיין ווי מ'מאכט זכרונות שופרות, אבער סתם אן idea. עס האט מיך געבאדערט מאודי די גאנצע game וואס מ'שפילט מיט די סימנים. יא, ווייל וואס געשעט? מ'נעמט תמרים און מ'זאגט יתמו שונאינו. און נאכדעם נעמט מען רימון און מ'זאגט ירבו זכיותינו כרימון. וכאן הבן שואל, אפשר איז פארקערט? אפשר איז עס יתמו זכיותינו און ירבו שונאינו? so, בכלל, אונז זעמיר אביסל, מ'דארף זען די context אין די גמרא. די גמרא, מ'האט יעצט געלערנט אין הוריות, איז אונז אויך די גמרא אין כריתות. מ'דארף יעצט, וואס איז געשען דא איז אזוי. עס איז געווארן א מצב ווי היינט איז ממש א מעמד תפילה, די אלע סימנים. יעצט, ס'איז דא, אזוי איז עס, אזוי האבן די אחרונים עס, דאס, פיין. יעדער זאל טון וואס זאל טון און וואס עס שטייט אין די סידור און די זאגער. אבער עס האט זיך נישט אנגעהויבן ווי א תפילה. עס איז בכלל נישט קיין תפילה, עס איז נישט די נושא דא. די נושא איז נישט תפילה, מען דאווענט נישט יעצט. נישט קיין גרויסע מעמד התפילה. עס איז נישט קיין צייט צו בעטן פאר א גוט יאר. איך מיין ווער בעט יעצט? נישט קיין, ביי די סדר קען זיין בעט מען געוויסע זאכן אינמיטן עסן. בדרך כלל, דאס איז נישט די נקודה, און אויך דאס איז נישט די context וואס די גמרא וויל דא. וואס די גמרא זאגט איז אז עס איז דא א סימן. א סימן איז. יא, אבער ס'איז דא אין רש"י, ס'איז דא אין רש"י, רש"י זאגט אז בבואה אין די גמרא דארט, איין זאך פאר דעם שטייט, אז איינער וויל וויסן ער זאל אריינגיין אין עדות זען צו ס'איז דא א שאטן. די גמרא טוה עס נישט. פארוואס נישט? זאגט רש"י אזוי, איך מיין פון דא קען מען זען א מורא'דיגע נקודה וועגן די וועגן אלע סימנים. און דאס די סי, וואס איז די סוגיא דא? די סוגיא דא איז סימנא מילתא. סימנא מילתא מיינט אז א גוטע סימן. יעצט again אזוי ווי די סוגיא דא, און ס'איז דא א סוגיא אין חולין, אז אין א case וואס איך פארלאז זיך נישט אויף די סימן, איך גיי גארנישט טון וועגן דעם anyway, ס'איז סתם צו create ן א געוויסע atmosphere. דאס איז די idea פון א סימן. די idea פון א סימן איז צו create ן א געוויסע mood, to set a mood, to set א געוויסע atmosphere. דאס איז די סימן. און איז יא רש די גמרא זאגט דארט אז איינער וויל וויסן אויב ער מצליח זיין זאל גיין אין א הויז מיט א שאטן און ער זעהן צו איז דא א שאטן זאגט די גמרא טוה עס נישט ווייל קען זיין אז ער וועט עס נישט זעהן ולאו מילתא לא ליעבד איניש הכי זאגט רש"י דילמא הוי סימנא בישא עס וועט נישט אויסקומען גוט די סימן און מצייר נפשיה און ער טאג עגמת נפש ואיתרע מזליה און ער האט נישט קיין גוטע מזל וואס געשעהט וואס געשעהט איז אז ווען א מענטש איז אין א גוטע מצב, ווען א מענטש איז אויפגעלייגט, און א מענטש איז positive, און א מענטש האט גוטע energy, און דעמאלטס איז איז ער אין א גוטע momentum, און דעמאלטס געשען אסאך גוטע זאכן צו אים. יעצט, ס'איז נישט, ס'איז נישט אזוי ווייט די נקודה, יעצט מ'קען עס נעמען א נקודה אז אז ס'איז א מעמד פון זיך מחזק זיין אין בטחון, so ס'איז דא, דאס זענען בעצם די צוויי מהלכים וואס איך האב געהערט אויף די סימנים. איינס איז אז מ'דאווענט, יהי רצון ס'איז א גאנצע מעמד פון יהי רצון, און ס'איז א מעמד תפילה. די אנדערע איז אז ס'איז א מעמד וואס מ'איז מחזק אין בטחון. און הבטחת בשם חסד יסובבני. איך מיין אז ס'איז דא אין דעם א אנדערע נקודה אויך. איך מיין דאס איז בעצם די original נקודה וואס ווערט מבואר אין די גמרא. און דאס איז אז ס'איז א גוטע סימן. איז א גוטע סימן, א בחינה פון טראכט גוט וועט זיין גוט. און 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 אז מ'וויל אנהייבן די יאר אויף די רעכטע פיס. אונז, מ'זיצט צוזאמען ביי די משפחה, איז מ'גייט טראכטן גוטע זאכן. און די אמת איז, ס'קען זיין אז אפילו יא ווייל דו זעסט רש"י זאגט אז עפעס איז א שלעכטע סימן וויאזוי גייט עס גיין? די די סימן וועט נישט טויגן, וואס וועט געשען? די סתם עגמת נפש, וואס וועט געשען די סתם עגמת נפש וועט שוין טאקע נישט טויגן. און וואס איז די other way around ווען דו האסט א גוטע סימן הייבסט אן די יאר דיפט עפל יא ס'איז מורא'דיג ס'איז sweet פארוואס עסט מען? איז ווייל ס'קומט א גוטע יאר, ווער האט געזאגט ס'קומט א גוטע יאר? איך האב געזאגט ס'קומט א גוטע יאר, עס קומט א גוטע יאר ס'איז אזא מורא'דיג, דו ווייסט וואס ס'גייט קומען א גוטע יאר ווייל דו זאגסט א גוטע יאר. ווייל דו האסט אנגעהויבן די יאר מיט א גוטע attitude, האסט אנגעהויבן די יאר און מען זעט זאכן וואס גייען זיך פארמערן, און ס'גייט זיין dates ווייל מען גייט האבן dates, און ס'גייט האבן דאס, ס'גייט זיך ירבו שיחותינו, יתמו שונאינו, יעצט ס'קען זיין איינער וואס זיצט דארט און ער זאגט יתמו שיחותינו ירבו שונאינו, דו ווייסט וואס גייט געשען צו יענעם? ער גייט טאקע האבן אזא יאר, ווייל דאס איז די mood וואס ער האט גע set פאר זיך, דאס איז די momentum, איינער וואס קומט אן צו די סימנים cynical גייט האבן א cynical יאר. יא מען טאר איז איינער וואס עסט פייגן גייט האבן א פייג פון א יאר און ער האט נאר זיך צו נאר זיך צו blame ען פאר דעם און און it's a self fulfilling prophecy right ווייל איך זאג זעסט ס'איז טאקע געווען א פייג ס'איז טאקע געווען א פייג ווער האט דיך געבעטן וועגן דעם דארף מען אנקומען סימנא מילתא סימנא מילתא מיינט אז ווי אזוי you set the stage די energy וואס דו האסט ראש השנה ביינאכט דאס בעצם האט א געוויסע effect ס'האט א real life effect די real life effect איז נישט ווייל ס'איז magic, meaning ס'איז נישט ווייל ס'איז magic, דאס איז א ניחוש, ניחוש מיינט אז איך גלייב אז דורך דעם וואס איך גיי עסן א עפל מיט האניג גיי איך האבן א זיס יאר, ס'איז שטותים, ס'גייט גארנישט געשען, ס'איז פונקט פארקערט, exactly, ממש פונקט פארקערט, ס'איז נישט וועגן, פשט איז אזוי, איינער וואס טראכט אז וועגן ער גייט עסן עפל מיט האניג גייט ער האבן א זיס יאר, לכאורה איז אסור מדאורייתא זאל עסן עפל מיט האניג, ווייל דאס איז לא תנחשו און מ'טאר דאס נישט טון. נאר פארקערט, מיט דעם אז איך ברענג אריין ביי מיך אין שטוב א attitude אז ס'גייט זיין א זיס יאר, וועגן דעם גיי איך האבן א זיס יאר. דאס איז גורם אז זאלסט האבן א גוטע יאר. right. יעצט פארשטייט זיך מיט וועלכע רעכט האסטו דיך צו פארלאזן אז ס'גייט זיין א גוטע יאר? גערעכט. וואס איז מיט די אנדערע, די אגוז גימטריא ח', וואס איז מיט די מיט די זאכן? ווייל ס'ברענגט שלעכטע שלעכטע vibes, אונז אונז זעמיר נישט דא צו מאכן שלעכטע energy יעצט, פארקערט ראש השנה זאל מען זיין מורא'דיג, וועגן דעם די אגוז בגימטריא ח', אפילו by the way אגוז איז נישט בגימטריא ח', סתם. כ'ווייס, ס'איז זיבעצן. יא. וואס איז אויך, וואס איז מיט חי, חי איז אויך אכצן. פיין, איז דעמאלטס הייסט די אגוז, וואס האסטו פון מיר? יא אוודאי. יעצט, again, so די idea איז אז ראש השנה וויל מען זיין מורא'דיג positive, און אוודאי קענסטו זאגן תורות אז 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 פארקערט, אבער דאס איז נישט די point, פארקערט די point איז אז מען זאל מען זאל אנהייבן די יאר. מיט א positive outlook, און מען זאל די, נישט נאר פאר אונז, פאר יעדער ארום אונז, און דאס איז ביי די סעודה דארף מען אנהייבן מיט די רעכטע פיס, און אין א פלאץ ווי ס'איז דא גוטע גוטע א positive attitude, און ס'איז א גוטע פלאץ, די גמרא זאגט אין שבת אז איינע פון די סיבות פארוואס מתים בני אדם שם קינדער פון מענטשן איז ווייל איז ווייל זיי זיי אלס שנאת חינם, כאילו ס'איז דא א קאנצעפט אז שלעכטע energy, שלעכטע attitude breed שלעכטס, און איינער וואס וואס קאכט אין negativity איז איז א negative מצב. און וועגן דעם הייבט אן די יאר, ס'איז מורא'דיג, ס'איז גוט, ס'איז אלעס גוט, וועגן דעם טאקע, מ'זאל טאקע נישט רעדן בארעדן יענעם, סתם אזוי מ'טאר נישט בארעדן מענטשן, אבער דאס איז נישט די point, נישט נאר וועגן דעם זאל מען נישט בארעדן מענטשן, נישט נאר ווייל ס'איז אסור, סתם ווייל ס'הארגעט דיך, ס'איז ס'איז נישט קיין גוטע זאך, און פארקערט ראש השנה זאל מען דווקא נזהר זיין צו רעדן גוטע זאכן, רעדן positive זאכן, פארגינען, פשוט רעדן גוטע זאכן, און דאס ברענגט אריין מען זאל רעדן exciting זאכן, מאכן די קינדער exciting וועגן די נייע יאר וואס קומט, מען זאל פשוט רעדן גוטס, טראכט גוט וועט זיין גוט, נישטא קיין בעסערע סימן פון דעם. פיין. יעצט לאמיר גיין פשוט זאגן צוויי נקודות, איינס וועגן מלכיות איינס וועגן זכרונות, די זכרונות וועגן שופרות אויך, so לאמיר גיין אין די פסוקים, די פסוקים זאגט מען אין מלכיות, ויהי בשיר המלך בהתאסף ירושלים יחד שבטי ישראל. שבת צופרי האבן אונז געלערנט א מאמר פון אלטער רבי, אתם נצבים היום כלכם. איז וויל איך פשוט זאגן די נקודה וואס וואס ער זאגט אויף די פסוק ויהי בשיר המלך. די פסוק הייבט זיך אן, אתם נצבים היום כלכם לפני ה' אלקיכם, ראשיכם שבטיכם, זקניכם, עד שואב, יא, שואב מימיך, חוטב עציך ושואב מימיך. איז וואס די בעל התניא זאגט איז אז היום מיינט ראש השנה. איז אתם נצבים היום מיינט אז ראש השנה שטייט מען לפני השם. ווי אזוי שטייט מען ראש השנה לפני השם? איז אזוי, ער זאגט אז ס'איז דא א חילוק צווישן די, ס'איז דא א fundamental חילוק צווישן די וועלט פון אלוקות און די וועלט פון, לאמיר עס רופן קליפה. די וועלט פון אלוקות איז בלי גבול. דאס מיינט אז ס'איז נישטא קיין limit, ס'איז נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין גבול, ס'איז אין סוף. so, ווי די idea, די איינציגסטע גשמיות'דיגע זאך וואס אונז האבן אין די וועלט וואס איז אין סוף, איז א circle. Right? יעדע זאך אין די וועלט איז limited. יא, און דאס גיין, דאס גיין אויף א track, די track, נישט קיין חילוק ווי לאנג ס'איז, איז limited. ס'הייבט זיך אן ערגעץ און ס'ענדיגט זיך ערגעץ. איינער וואס גייט אין א circle, פרעגסט אים ווי ווייט ער איז פון די end point, איז נישט קיין ערגעץ. ער האט קיינמאל נישט אנגעהויבן, ער האט קיינמאל נישט געענדיגט. ווייל ס'איז איינס, ס'איז ממש אין סוף. דאס איז די idea פון א circle. א circle איז אין סוף. איז די. ס'איז דא א מצב ווי א איד קומט אריין אין בית מדרש, און ער זאגט פאר די אייבערשטער באשעפער, איך בין די איד וואס דו האסט געמיינט. מיך האסטו געמיינט. איך גיי דיך אראפלייגן א דאווענען, איך קום שטיין לפני השם. די אנדערע איד דארט, ער האט זיך סתם מאכן עגמת נפש, ער רעדט ביים דאווענען, און זיין ווייב גייט נישט שייטל וואס מען דארף, און זי drive ט אויכעט, און whatever ס'איז, און יענער איז א גנב, און יענער איז א גזלן, און איך בין א הייליגע איד. און ממילא, איך גיי דאווענען, איך גיי דיך מאכן א גרויסע דאס. איז וואס וואס האט ער געטון? ער האט בעצם, די וועג ווי ער שטייט לפני השם איז מיט א class system. און דער class system איז מורא'דיג מורא'דיג regulated. ס'איז דא יענעם, ס'איז דא יענעם, ס'איז דא מיך, און ס'איז דא, ס'איז דא רשעי, יא, ער האט אפגעטיילט איינער פונעם צווייטן. וואס דער איד פארשטייט נישט איז, אז דער אייבערשטער דארף דיך נישט האבן. און דער אייבערשטער האט דיך קיינמאל נישט גע choose ט. ער זוכט נישט, ער האט קיינמאל נישט גענומען קיין יחיד. ווען דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין כלל ישראל, האט דער אייבערשטער דארף יעדע איד. אזוי ווי די bumper sticker זאגט, השם needs every איד. יעצט וואס מיינט השם needs every איד? מ'דארף אפלערנען די bumper sticker א מינוט, ווייל מענטשן זענען זייער ברוגז, השם needs, השם דארף נישט גארנישט. ביסט גערעכט, אוודאי השם דארף נישט גארנישט. די עומק איז, אז ווען די אייבערשטער האט בוחר, איז די בעל התניא איז משל אזוי ווי אזוי ווי א מענטש. א מענטש האט א קאפ, און האט א פיס. יעצט יעדער איינער פארשטייט אליין אז די קאפ serve ט א function וואס איז חשוב'ער און וויכטיגער אין most נקודות איז די קאפ חשוב'ער פון די גאנצע גוף, right? אוודאי, ער איז די קאפ. און ער און ס'נישט דא וואס צו רעדן אז די קאפ האט זיך זיין פלאץ. יעצט, אויב די קאפ בלייבט אין זיין צימער, און ער האט נישט די פיס זאל אים טראגן פון A to B, איז די קאפ קעגעץ נישט גיין. so די קאפ דארף צוקומען צו די פיס. די פיס provide א service פאר די קאפ. יעצט ס'איז נישט סתם ער provide ט אים א taxi service, ס'איז דא א intrinsic service וואס ער געבט אים. און אן דעם איז די קאפ נישט קיין קאפ און נישט קיין פיס. אויב די קאפ האלט אז ער קען גיין אן זיין און ער האקט זיך אפ די קאפ פון די גאנצע גוף, איז דעמאלטס איז ער א טויט איז ער א טויטע קאפ, קיינער דארף עס נישט האבן. די ווען ווען די קאפ פארשטייט אז איך דארף צוקומען צו די פיס, און פארקערט די פיס האט עפעס וואס איך האב נישט, ווייל ווי קלוג איך בין און ווי געלונגען איך בין און ווי מורא'דיג איך בין, איך דארף מיין הענט זאל קענען שרייבן, איך דארף מיין מויל זאל קענען רעדן, איך דארף, די אלע זאכן זענען, די מח. פארקערט די מח express ט זיך דורך די אנדערע faculties, דורך די גאנצע גוף. יעצט ווען די מח פארשטייט דאס, און ווען די האנט פארשטייט דאס, ווען יעדער איינער וויל פארשטייט זיין פלאץ, וועגן דעם זאגט די בעל התניא הוי מאוד שפל רוח בפני כל אדם. ס'איז נישט קיין ענווה. ווייל ס'איז באמת שפל רוח בפני כל אדם. ווייל ס'איז באמת דא עפעס אין יענעם וואס דו האסט נישט. און ווען די אייבערשטער האט בוחר געווען אין די קומה שלימה פון כלל ישראל, דארף די אייבערשטער האבן יעדע איד כדי אז די vision און די agenda און די מטרה וואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פאר דעם זאל קענען מקוים ווערן. און ממילא ווען דו קומסט אן ראש השנה דארפסטו די ערשטע זאך זאגן אתם נצבים היום, ווי אזוי, משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל, ווי אזוי גייסטו אנקומען צו שטיין לפני השם אויף ראש השנה, נאר אויב ראשיכם שבטיכם עד שואבי מימיך און חוטב עציך, אויב דו קומסט אן כולכם, דו קומסט אן מיט א ביטול צו כלל ישראל, דו קומסט אן נישט אלס, אזוי ווי אין די הגדה שטייט, כיוון שהוציא מן הכלל עצמו מן הכלל כפר בעיקר, ס'איז נישט נאר, דאס איז א רשע, איז דו קענסט זיין די גרעסטע צדיק, אויב דו האסט הוציא עצמו מן הכלל כפר בעיקר, איז די אייבערשטער דארף דיך נישט האבן. ווער ביסטו אליין? דער אייבערשטער האט נישגע choose ט א מענטש, אתם בחרתנו מכל העמים, ער האט בוחר געווען אין א פאלק, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, און כדי כלל ישראל זאל קענען זיין א ממלכת כהנים וגוי קדוש דארף דער אייבערשטער האבן די שואבי מימיך, און אויב די, איז דאס א circle, אין די circle די צוויי נענטסטע שטייען די ראשיכם און די שואבי מימיך, זיי שטייען איינער לעבן דעם צווייטן. און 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 די אמת'ע ראשיכם פארשטייען דאס, יא, די א אמת'ע, נישט דא נישט דא קיין גרויסע מענטש וואס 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 איז נישט, יא, ס'איז, איך האב עס אייביג געטראפן זייער זייער אינטערסאנט, אז ס'איז געווען דווקא מענטשן אזוי ווי די רימניצער און אזוי ווי סקולענער רבי זכרונו לברכה, אזעלכע מענטשן וואס האבן געהאט גארנישט מיט עולם הזה, יא, מ'רעדט פון מענטשן וואס, ס'דא מענטשן וואס האבן געהאט, ס'דא מענטשן וואס זענען ממש ממש zero מיט עולם הזה, מ'האט עס געזען, דווקא זיי האבן געהאט ארחי פרחי'ס מיט מיט מענטשן, זיי האבן געקענט סובל זיין פראבלעמאטישע מענטשן און שווערע מענטשן, ס'איז דא אינטערעסאנטע נקודה, די מער מנותק איינער איז פון עולם הזה, די מער קען סובל זיין אנדערע מיני אידן, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, מ'דארף טראכטן וועגן דעם אמאל. על כל פנים, די נקודה איז אז די ערשטע נקודה, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי העם יחד שבטי ישראל, ויהי בישורון מלך, ווען ווען איז די אייבערשטער א מלך אויף ישורון, ווען איז די אייבערשטער, ווען איז די אייבערשטער באמת א מלך אויף כלל ישראל? בהתאסף ראשי העם יחד שבטי ישראל, ווען די ראשי העם שטייען יחד שבטי ישראל, ווען ווען זיי אלע שטייען צוזאמען, אזוי ווי ויחן שם ישראל נגד ההר כאיש אחד בלב אחד, אז יעדער איינער שטייט און אונז זעמער ממליך די אייבערשטער נישט אלס individuals, נאר אלס א collective, נאר אלס א נאר אלס א people, נישט מיך מיט מיין גרויסע אויבן אן און דיך מיט דיין קליינע corner אין די back טיש אין בית מדרש, דאס דאס איז די antithesis, די אייבערשטער איז נישט קיין מלך דעמאלטס, ווייל די אייבערשטער איז נישט קיין מלך אויף דיך, די אייבערשטער איז א מלך אויף אונז אלע, איז די ערשטע זאך וואס מען דארף טון ראש השנה איז באמת באמת צוקומען צו א פלאץ ווי מען איז מקבל ואהבת לרעך כמוך מיט א מיט א אמת, און מען פארשטייט אז די אייבערשטער דארף מיך נישט, די אייבערשטער דארף אונז, און יעדער איינער האט א special זאך וואס דארט האט אים די אייבערשטער געמאכט און דאס פירט ער אויס, און איך קען קיינמאל נישט טון וואס ער קען טון, און ממילא האב איך רעספעקט פאר אים, און איך דאווען אז יעדער איינער, און איך אויך, זאל קענען ממלא זיין מיין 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 פלאץ און ממליך זיין די אייבערשטער. so דאס איז די ערשטע נקודה. אתם נצבים, ווען מען רעדט א פסוק אין מלכיות, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי העם יחד שבטי ישראל, איז דאס די נקודה פון יחד שבטי ישראל, אז די וועג ווי מען גייט צו צו ראש השנה איז מיט אהבת ישראל, מיט א ביטול צו כלל ישראל, מיט א ביטול צו כנסת ישראל, נישט קיין קים, נישט קיין הוציא עצמו מן הכלל, נישט נישט לטוב און נישט למוטב. on the other hand, די שואב, אסאך מאל איז נישט די guilty party נישט די ראשיכם, אסאך מאל די guilty party איז די שואב די שואבי מימיך, ווייל די שואבי מימיך זאגט ווער בין איך, איך באלאנג אין די back טיש אין בית מדרש, ניין דו פארשטייסט נישט, דו ביסט נישט די back טיש אין בית מדרש, נישט דא אזא זאך, יעצט אין הכי נמי, יא, meaning געב ר' חיים קניבסקי זיין פלאץ, שטיי נישט אין זיין, דו ביסט נישט קיין ראשיכם, און אך און וויי דו מיינסט אז דו ביסט א ראשיכם, דו ביסט נישט, אבער דו דארפסט פארשטיין אז דו האסט עפעס וואס דו provide סט, און דו דארפסט דאס נעמען זייער ערנסט, פרוביר נישט טון זיין דזשאב, זוך נישט זיין אויבן אן, ווייל כלל ישראל דארף ער זאל זיין א ראשיכם, ס'נישט אמת, נישט, יא, meaning, מען דארף קענען אביסל compartmentalize ן די צוויי נקודות, אז אין אונזער הנהגה איז דווקא יא דא א געוויסע נקודה ווי ס'איז דא א ראשיכם, ס'איז דא א שואבי מימיך, אבער מען דארף פארשטיין אז ווען אונז שטייען מיר לפני השם איז יעדער איינער we all bring our best, און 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 מען גייט ארויס פון די עלמא דפרודא, פון די וועלט פון קליפות, וואס דארט יעדער איינער איז הוציא עצמו מן הכלל, איך בין א גביר, און דו ביסט א דאס, און ביסט א יענץ, יעדער האט זיך זיין דזשאב, זיין bumper sticker, זיין identity, יעדער איינער האט זיך, און ראש השנה לאזט מען אפ אלע identities, און מען shed די אלע זאכן, און און מען קומט צו צו א פלאץ ווי אונז זעמיר אלע צוזאמען. יעצט ווען מען איז אלע צוזאמען, איז מיט א הכרה אז אונז אלע ברענגען מיר עפעס unique, אונז ברענגען מיר עפעס וואס די אייבערשטער וויל פון אונז specifically. נישט די quality ס'איז unity. ס'איז נישט די quality יעדער איינער איז equal יעדער איינער איז די זעלבע מדריגה. וואס איז יעדער איינער צוזאמען? right. יא. דאס איז מלכיות. זכרונות, עס מיר טריפן אביסל. ס'איז א warning, א trigger warning פאר זכרונות זאגט מען אזא פסוק. יעצט איך האב בעצם, איך האב אביסל ווייטאג וועגן דעם איז מיך אזוי וויכטיג דער פסוק. מ'זאגט א פסוק פון א מורא'דיגע פסוק, הבן יקר לי אפרים אם ילד שעשועים. מדי דברי בו זכור אזכרני עוד, על כן נעמי מאי לא ירחם רחמני נאם השם. so איך געדענק יארן צוריק זיצן ראש השנה ביי א סעודה מיט א געוויסע תלמיד חכם, און איך האב אים געזאגט אז על פי דקדוק הבן יקיר לי איז א קשיא. plain, איך ווייס נישט וואס די מסקנא איז קענסטו אליין טראכטן. הבן יקיר לי איז בתמיהה. קוק אריין אין די די ערשטנס די חטף פתח, א פסוק הייבט זיך אן, ס'איז נישט, ס'איז, און דו קענסט עס identify ען פון די אם, אם ילד שעשועים, איך וועל דיר געבן א דוגמא דערפאר, המלוך תמלוך עלינו, אם משל תמשל בנו, יא דאס איז א שאלה, הים אני אם תענן אין איוב, און נאך פסוקים, איך זע ער ברענגט אפאר דוגמאות פאר דעם, איך וועל געבן א דוגמא פאר דעם, איין מינוט. השמנה היא אם רזה, הטובה היא אם רעה, האנכי הריתי העם הזה אם אנכי ילדתיהו, יא? די, איך מיין ס'איז דא אפילו א רשי וואס רשי זאגט קלאר אז כל מקום ווי ס'איז דא א היי מיט א דאס איז עס א קשיא. יעצט, הבן יקיר לי אפרים איז בתמיהה. פון יעצט דארפסטו שוין נעמען אליין. so וואס איז די נקודה דא? so מ'דארף בעצם ארויס zoom ען. כה אמר ה', קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מה אני לנחם על בניה כי אינני, כה אמר ה', מני קולך מבכי, ועיניך מדמעה, כי אשכח לפדותך ושבי בארץ אויב, ויש תקוה לאחריתך ושוב בנים לגבולם. דאס איז אפאר פסוקים פאר רבינו הק' אפרים. מ'קוקט אריין אין די פסוקים דארט, עס ווערט שווער אביסל א מורא'דיגע קשיא. ווייל רחל מבכה על בניה כי איננו, זענען נישט דא. לאמיך ליינען 10 פסוקים פארדעם, okay? פאר די, די פרק הייבט זיך אן אזוי. כה אמר השם מצא חן במדבר עם שריד החרב הלך להרגיע ישראל. מרחוק השם נראה לי ואפס מבטיח גם שיח חסד. פיין. אוי תתי כרמים, יש קור, אה. נא, כה אמר השם, רוני ליעקב שמחה וצהלי בראש גוים, השמיעי הללי ואמרי הושע השם את עמך את שארית ישראל. די אייבערשטער האט געהאלפן כלל ישראל. הנני מביא אותם, איך גיי ברענגען, די אייבערשטער זאגט איך גיי ברענגען כלל ישראל, מארץ צפון, וקבצתם מירכתי הארץ, איך וועל נעמען אידן פון אלע עקן פון די וועלט, בם עור ופיסח, הרה ויולדת יחדיו, קהל גדול ישובו הנה, בבכי יבואו, בתחנונים אובילם, ואוליכם אל נחלי מים, בדרך ישר לא יכשלו בם. כי הייתי לישראל לאב ואפרים בכורי. וואס גייט דא געשען? וואס describe ט ער? ער describe ט קיבוץ גליות. אלע אידן, יעדע צובראכענע crippled ע איד, הרה ויולדת יחדיו, א עיוור מיט א פיסח, פון אלע מ'קומט, די גאנצע מ'ברענגט, קהל גדול ישובו הנה. massive קיבוץ גליות! וואס איז רחל אמנו'ס reaction צו דעם? קול ברמה נשמע. רחל, וואס הייסט מבכה על בניה כי איננו? וואס הייסט איננו? זענען דא. סתם די פסוק אין די context מאכט נישט קיין sense. פארוואס וויינסטו יעצט? די אייבערשטער דארף איר צוזאגן. ניין, ושבו מארץ אויב. וואס הייסט ושבו מארץ אויב? זענען שוין דא. ניין! דעמאלטס זאג עס פאר די פרק הייבט זיך אן. ניין, דא describe מען און ס'גייט א גאנצע נבואה נאכדעם. אז תשמח בתולה במחול ובכירים מתקנאים יחדיו, והפכתי אבלם לששון ונחמתי ושמחתי מהגיונם. וואס רעדסטו פון? קוים רחל וויינט. וואס וויינט זי? די אייבערשטער וואלט איר געדארפט זאגן, done. עס איז פשט, יא? נישט דא דא קיין דרוש. עס איז פשט שבפשט. פשט איז אז ס'דא רחל מבכה על בניה, ווער איז רחל'ס בניה? אפרים. אפרים איז די שם פאר ירבעם בן נבט, פאר די מלכי ישראל. so ס'איז דא יהודה און ישראל. יהודה איז דוד און בנימין, יא, יהודה און בנימין. און ישראל איז די עשרת השבטים, וואס זיי האבן געפערליך געזינדיגט, to the point האט די אייבערשטער זיי אוועקגעווארפן. יא, קיין אשור, קיין, און פון דארט קיין אנדערע פלעצער. צו אנדערע פלעצער. איז לכאורה וואס דא געשען איז אז ס'איז געווען קיבוץ גליות. און די אידן זענען צוריק געקומען און יעדער איז happy. די עולם טאנצט מורא'דיג, די אייבערשטער איז happy, די אידן זענען happy, ס'איז מורא'דיג. און רחל מאכט א ויצעקו, ווי זענען די עשרת השבטים? יא, זיי זענען רשעים, יא, ס'טויג נישט, אבער ווי זענען די עשרת השבטים? קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, נאך די קיבוץ גליות. דעמאלטס איז דא א נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, און מענה לנחם, וואס הייסט מענה לנחם? וואס עקשנ'ט זי זיך? זי עקשנ'ט זיך ווייל זי איז נישט מקבל דאס אז זענען רשעים, זי איז נישט מקבל דאס אז ס'איז דא א חילוק צווישן יהודה און ישראל, און זי טענה'ט אז ס'נישט דא אזא זאך, מ'דארף מ'דארף זיי צוריק ברענגען. און to the point אז די אייבערשטער זאגט איר צו אז אז ער גייט עס טון, און נאכדעם איז די אייבערשטער זאגט איך זע אפרים טוט תשובה, און הבן יקיר לי אפרים אם ילד שעשועים. כ'מיין, ס'דא דא א מורא'דיג אינטערעסאנטע conversation. איז די שאלה איז וואס מ'דארף פארשטיין איז ממה נפשך, וואס וואס האט די אייבערשטער געטראכט פארדעם, וואס האט די אייבערשטער געטראכט נאכדעם? Meaning, רחל, כל הכבוד, רחל איז מורא'דיג חשוב, אבער אויב די אייבערשטער האט געהאלטן פאר דעם איז זיין באלאנג נישט דא. און וואס איז יעצט געשען וועגן רחל האט געוויינט? פיין. זיי שטיל. האט געוויינט. פארוואס פארוואס מוז מען הערן? פיין, רחל וויינט. So what? וואס איז די עומק פון רחל'ס בכי'? נאר די פסוק זאגט כי הייתי לישראל לאב. יעצט, ס'איז דא א fundamental difference. יעצט אייביג ווען מ'רעדט פון די זאכן רעדט מען פון די stereotype. און די סיבה פארוואס ס'איז דא stereotypes איז ווייל stereotypes זענען בדרך כלל אמת. יעצט, למחצה לשליש לרביע, אבער ס'זאגט עפעס, ווען נישט וואלט נישט געווען אזא stereotype. יעצט, ס'איז דא א געוויסע חילוק צווישן א relationship וואס א טאטע האט מיט א קינד און א מאמע האט מיט א קינד. יעצט, די relationship פון א טאטע מיט א קינד, יעצט איז זייער מצוי, meaning, דאס איז סתם פון אייגענע experience אבער סברה'דיג, איבעית אימא מקרא ואיבעית אימא סברא. די, די, למשל, איך קען אסאך גוטע וואוילע טאטעס האבן מורא'דיגע relationship מיט זייערע קינדער, פאר די קינד רעדט נישט, אדער די קינד ווערט אביסל עלטער, האבן זיי נישט קיין connection מיט די קינדער. יעדער איינער קען אזעלכע מענטשן. איז דא א געוויסע, יא, meaning, ס'נישט קיין, איך ווייס אפילו נישט אויב מ'דארף apologize ן פאר דעם. אדער איז דא אנדערע מענטשן וואס די קינד שמייכלט. ס'איז נישט, אז מ'געט א newborn, ווי דארף איך אנקוקן די זאך? ס'איז קוים, ס'איז נישטא קיין connection. יא ווען דו קוקסט אן די קינד דארפסטו די קינד זאל דיך צוריק קוקן. יעצט נאכדעם קען מען בויען א מורא'דיגע מורא'דיגע טיפע relationship. אבער די relationship וואס א טאטע האט מיט א קינד איז א relationship וואס בויט זיך נאכדעם, basically די קינד earn ט די טאטע'ס רעספעקט. די קינד earn ט די relationship מיט די טאטע. אין די תורה איז די relationship וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל איז, יא די גמרא זאגט, גלוי וידוע לפני מי שאומר העולם אז א זון האט מער מורא פון די טאטע ווי זיין מאמע. פארוואס? יא דאס איז די חידוש של כיבוד המורה. א זון האט מער מורא פון זיין טאטע ווי זיין מאמע. פארוואס האט די זון מער מורא פון זיין טאטע ווי זיין מאמע? ווייל זיין טאטע איז א מחנך. ס'איז דא א געוויסע סיסטעם וואס וואס די relationship איז געבויט אז דו וועסט טון כך וכך, ביסט א וואוילע אינגל, גיי איך דיך reward ן. ביסט נישט קיין וואוילע אינגל, וועל איך דיך punish ן. און א גרויסע חלק פון די relationship וואס א טאטע האט מיט א קינד איז באמת געבויט אויף ווי ווייט די קינד איז מפתח די relationship מיט זיין טאטע. איז אוודאי א טאטע בלייבט א טאטע, און דאס איז אלץ אמת. אבער compare עס צו א מאמע, די relationship וואס א מאמע האט מיט א קינד איז במהות, די קינד איז א חלק, פשוט א חלק עצם מעצמו, די קינד at a certain point, די relationship, די קינד האט אנגעהויבן די relationship מיט זיין מאמע ווען די קינד איז נאך געווען אין utero, דעמאלטס די relationship האט זיך, ס'האט גארנישט צו טון מיט גארנישט, ס'איז א, ס'איז, ס'איז די relationship וואס א מענטש האט מיט זיין, מיט די רעכטע האנט מיט זיין לינקע האנט. ס'איז נישט קיין relationship וואס האט א חשבון, ס'איז נישט קיין relationship וואס האט א תורה, ס'איז נישט דא דו וועסט מיך דינען וועל איך דיך דינען, ס'האט נישט קיין שייכות, ס'איז גארנישט האט נישט קיין שייכות מיט דעם. די relationship וואס א קינד האט מיט זיין מאמע איז פשוט במהות ווייל ס'איז א שטיק פון די מענטש אליין. און וועגן דעם איז א בן אוהב את אמו יותר מאביו. די טענה וואס רחל האט פאר די אייבערשטער איז אז דו ברענגסט נישט צוריק די עשרת השבטים, וואס ברענגסט נישט צוריק די עשרת השבטים? דו ברענגסט נישט צוריק די עשרת השבטים ווייל זיי פאלגן נישט, זענען שלעכטע קינדער, כי הייתי לישראל לאב, אזוי ווי ס'שטייט דא אין די, פשט איז אזוי, ווען גאנץ כלל ישראל פארברענגט און מ'פייערט די קיבוץ גליות, איז די וועג ווי די אייבערשטער רופט עס אויס, די וועג ווי די אייבערשטער celebrate איז כי הייתי לישראל לאב. אז איך בין א אב לישראל. רחל אמנו זאגט דאס איז דיין פראבלעם. דו ווייסט וואס די עשרת השבטים זענען נישט דא? ווייל הייתי לישראל לאב. און פאר א מינוט האב ליב כלל ישראל נישט וועגן נישט meaning קוק עס אן פון מיין זייט. זיי זענען מיינע קינדער. איז דו זאגסט מיך אלע שטיקלעך תורה זענען גוט געווען זענען יא געווען נישט גוט געווען. מ'קען דא עפעס, ס'קען דא זיין א קיבוץ גליות ווען מיינע קינדער זענען נישט דא? איז די זאגט אז זיי deserve ן עס נישט? זי איז דארט סאך פארדעם. איז ווען הבן יקיר לי אפרים איז כאילו די אייבערשטער איז מודה צו רחל, און די אייבערשטער זאגט הבן יקיר לי אפרים, טו מיר א טובה. אם ילד שעשועים? איז דארט בן, וואס מיינט בן יקיר ילד שעשועים? די בן יקיר און ילד שעשועים איז די relationship וואס א טאטע האט מיט א קינד. ווען ער פאטשקעט זיך מיט אים, ווען ער איז א בן יקיר, ווען ער איז א, איז די אייבערשטער זאגט אזוי, הבן יקיר לי אפרים, אם ילד שעשועים לאדם. נאר וואס? נאר כי מדי דברי בו. אבער, זאגט די אייבערשטער ביסט גערעכט, אבער למעשה ווען איך רעד וועגן אים, זכור אזכרנו עוד, איך געדענק אים. על כן המי מעי לו. די מיי די רחם הרחמני, רחם איז א איז א play on word פון רחם, יא, המי מעי די אייבערשטער בעצם זאגט אז מצד די relationship פון בן יקיר און ילד שעשועים לאדם, ס'איז נישט דא דאס, ער provide מיך נישט דאס, די relationship וואס וואס א טאטע הייבט אן קוקן אויף זיין קינד און די קינד שמייכלט צוריק און און ווען ער איז א בן יקיר און ווען ער treat אים שיין, דאס איז נישט דא, הבן יקיר לי אפרים אם ילד שעשועים, ניין לאדם. נאר וואס נאר איי קענט העלפ מייסעלף, מדי דברי בו זכר אזכרני עוד על כן נאמי מעי אלוהי, פון אינעווענדיג, די די מעי, די רחם, די רחם ירחמני נאם השם, אז די רחמנות פון די אייבערשטער קומט אין א פלאץ וואס איז סאך טיפער, און סאך פריער, און סאך מער במהות, ווי די נקודה פון פון בן יקיר. און רחל אמנו, יא וואס represent די שכינה, און רחל אמנו איז איז דער וואס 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 זי represent די די נקודה, זי represent די מצב פון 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 אנקוקן כלל ישראל און identify ען, די אייבערשטער זאל identify ען כלל ישראל נישט אזוי ווי א טאטע אזוי ווי א מאמע, און די די אמת איז אזוי ווייט גייט עס, יא דאס איז די פסוק מ'זאגט ביי שופרות, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול ובאו האובדים מארץ אשור, דאס איז בעצם די תשובה פאר דעם, די אובדים מארץ אשור איז מענטשן וואס זענען אזוי פארלוירן, מענטשן וואס זענען אזוי אזוי nowhere, יא, זענען זענען פארזינקן טויזנטער טויזנטער יאר, זענען אובדים, און די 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 שופר גדול, יעצט ווי קומט א שופר גדול, בעל התניא מסביר אז די שופר גדול ווען מאן דנפח מתוכו נפח, ווען איינער בלאזט, בלאזט ער פון פון אינעווענדיג, יא דאס איז די נשמה, ויפח באפיו נשמת חיים, איז די נשמה, איז ווען די אייבערשטער בלאזט כביכול בשופר גדול, איז די ווי קומט די voice פון די שופר גדול? ס'קומט אין די מעי, ס'קומט all the way פון די inside, דאס איז נישט קיין sophisticated relationship פון א טאטע, ס'איז נישט די relationship פון א בן יקיר און פון א ילד שעשועים, ניין דאס איז א relationship פון המי מעי אלוהי, ווייל ווען איינער בלאזט, קוק אויף די בעל תוקע, ווי בלאזט ער ווען ער ציט אריין אין די בויך, און ס'קומט פון די בויך, פון די רחם, פון all the way inside, פון דארט ווי די אייבערשטער האט ליב כלל ישראל ווייל אונז זעמער, אונז זעמער א שטיק אלוקות, אונז זעמער א חלק אלוקי ממעל, און וועגן דעם א איד וואס איז אובדים מארץ אשור, ווען ער הערט די קול, ער האט שוין געהערט גענוג קולות, דא איז די נביאים ער האט געהערט וואס האבן אים אנגעשריגן, וויפיל קולות האט דער איד דער אובד בארץ אשור געהערט און ער האט ignore ט און ער האט ignore ט און ער האט ignore ט, ווייל ער connect נישט מיט די נביאים, ער connect נישט מיט anyone וואס רעדט צו אים, אבער דא רעדט מען נישט, דאס איז א מאמע וואס וואס גיבט א hug, דאס איז א מאמע וואס וואס האט א relationship וואס איז אזויפיל טיפער פון ווערטער, און דאס קומט ווען כלל ישראל הערט די אייבערשטער שופר גדול פון די קול וואס קומט, דאס איז די קול וואס אונז הערן טיף אין אונזער נשמה, וואס די אייבערשטער בלאזט פון טיף אין זיין אייגענע כביכול, אין זיין מתוכו, און דאס וועקט אויף יעדע איד, ווייל די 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 מהות, יא meaning דאס, ווייל דאס איז נישט וואס איך, ס'דא אזויפיל baggage, יא מ'דארף טראכטן וואסערע baggage איז דא צווישן די אובדים מארץ אשור און די אייבערשטער, ס'דא אזויפיל history, אזויפיל שלעכטע feelings, אזויפיל דו האסט מיך ignored, האסט מיך אוועקגעווארפן, און דו האסט מיך קיינמאל נישט דאס, און די אייבערשטער האט טענות, אין מלכים שם שם, עס איז דא אזויפיל טענות און אזויפיל ווייטאג און אזויפיל pain, אבער נאכדעם איז דא א point וואס מ'רעדט נישט, ס'איז נישט קיין רעדן, ס'איז מיין מעי רעדט צו דיין נשמה, און עס איז געווען א point ווי איך האב דיך געטראגן, און איך האב דיך געטראגן אין מיך, יא דאס איז די relationship וואס א מאמע האט מיט א קינד, און אלעס וואס איז געשען איז געשען נאכדעם, פיין איז לאמיר לאמיר נישט focus ן אויף אלעס וואס איז געשען נאכדעם, מען גייט צוריק all the way צו זה היום תחילת מעשיך זכרון ליום ראשון, מען גייט צוריק all the way דארט, און און דארט איז דא א גאנץ אנדערע relationship. איז זאלן מיר זוכה זיין צו באמת קענען הערן די אייבערשטער שופר, מען זאל קענען הערן די קול גדול, די קול גדול ולא יסף, די ביום ההוא יתקע בשופר גדול ובאו האובדים מארץ אשור, אונז זעמיר די, אונז זעמיר אובדים און אונז האמיר חלקים אין זיך וואס אונז זעמיר אזוי פארלוירן, אונז ווייסט נישט מען קומט צו מען גייט, און ווייסט מען ווילן אויף דער וועלט, און ווען מען הערט די קול פון די שופר דארף מען הערן די אייבערשטער'ס קול, און מען דארף הערן אז די אייבערשטער רופט און די אייבערשטער קוקט מיך אויס, דארפסט תשובה טון, זאלסט ערשט מיין תשובה, אלעס איז אמת, אבער עס איז דא א פלאץ ווי פשוט קום צוריק אהיים, קום צוריק אהיים ווייל כ'האב דיך ליב, און איך וויל זיין נאכאמאל צוזאמען מיט דיך, און וועק דיך אויף, די אייבערשטער וויל plain אונז זאל מיר אויך וועלן, און האפענטליך מיט הערן די קול שופר, וועלן מיר זוכה זיין אז די אייבערשטער וועט הערן אונזער שופר, שומע קול תרועת עמו ישראל ברחמים, אונז זאלן הערן די אייבערשטער'ס שופר, תקע בשופר גדול לחירותינו, במהרה בימינו אמן. וואס איז די מעשה?